Bulan puasa males bikin sahur? Min Lady punya solusinya. Makanan siap saji yang gak akan ngebuat gerabak-geruk pada saat sahur guys. Ini dia, rempah Lady. Makanan siap saji yang bisa langsung disajikan pakai nasi panas loh. Bahkan gak perlu dimasak, bisa ngebuat keluarga lebih tentram. Maksudnya nggak buat berantem pas sahur ya guys. Rempah Lady juga aman untuk dijadikan stok full di bulan puasa kalian guys. Ketahanan yang lama bisa sampai 6 bulan jika dimasukkan ke freezer guys. Jadi ini cocok banget guys buat temenin bulan puasa kalian. Plus jaga mood saat sahur. Oke guys, terima kasih. Sekian dari Min Lady. Bye bye. Jangan lupa CO ya.